Neke atu i te 300 kirikawa ki te rākau matarua a Tūmātauenga i hui tōpū atu ki Rākau Tātahi Marae i Takapou kia whakamātautauhia ai ō rātou pūkenga me ō rātou mōhiotanga i mua tonu i te tumu whakarae i a Tā Pāpā Pita Sharples. Nāna nei hoki te kaupapa mau rākau nei i āta whakatū i te tau 1983. Ko tā Te Whare Tū Tauā he tiaki, he whakapakari i te ihi o te Māori. Anei ngā pikitia e whakaatu ana i te wana o tā rātou hui ā-tau.